Hello guys, welcome back my channel vlog video. Da·ode na·simangna mi cha·e mesokatgen. Wak pura songachim, angnade be·enkon done cha·jajok. Nokni manderangan dakplesa be·enrangko done cha·jok. Iarang dakple cha·a, angna be·en dingtang songachim da·alde. Dakple ia. Angna be·en dongija cha·a, pura rarajoken niaibo, niaibo. Ari iming cha·na ainok da·alde, me·akuna. Angni cha·ako nibo, angni cha·a style-rangko silamsa comment ka·atbo. Ha, nikaba. Ka·singede. Aro dakple background-ba ga·suchade. Iano CH Marak. Niaibo. Angnaba ge·sa ang aina rakbare. Taretna man·enba. Iano CH Marak. Ba nik panto. Ba nik panto noksa demand ong·bonga de, silani ong·a. Jamba, angni channel. Donanane bide anik Marakni donanane niebo nikaigen. Apa Nokrek TV channel ba nosarisa angni de. Oya nang·ni nosari. Tengka Marak. Net namjeng o denu. Ito sangma ka·sijok silari baju o machila rakore ne. Ni cha·engana bide noksa nike. Ekdom angnade purarako done cha·a me·akuna. Duk ong·eba, suk ong·eba cha·ainok. Dage tol·a bada bisana. Me·akuna. Grapna misa cha·ainok, cha·nap jating ade achalangmang cha·ainok, ia ching achalangmangsa. Asam ang, mata cha·nang mutum raga cha·kanja. Garo Official TV. Donanora namako donpabelani, pisingpi daka be·enako donasa cha·pagnok mo. Apa Nokrek TV channel nosariba dongkuya, man·kagen dikgita ha, oi. Bilong taijoke randide. Ekdom. Wak pura, so·ana wak pura. Amayo Raksam Mix TV. Like baksa sokbajokni sister. O, mite bakbare like baksa re·banina rimchaksoa nokora. Iano CH Marak niatna angaba nik Marakko, o, niatkoda, niatna egenba. Kongjok. Chujok bijak de. Oi, chujokba, oi, chujokba. Apa Nokrek TV channel kumno. Ian TikTok ong·jok. Da cha·dao. Ni ra·dabe cha·ode. Okanok. Ekdom dakainok. Okan. Private Marak an·tango napangni nigen biara angona re·bama re·bakujase nono nik Marakara. To re·angkujakonde. Gitalara gimikan nang·i ode. Gitalara sana angode gimikan dongjana, pen ong·gipa. Iano CH Marak angko blur dakatko, angko blur dakatko changa iso net namjak. Peka. Nigen. Dakenga. Mamsa Marak Official, Atanam sister, de dakko yang abang Atanam sister. Ba, chama jikon. Bang chama ja. Mitim Marak kontak pi chana mana bide, nik de. Ang sabi ke dia, live stream ko, kalang tebjok. Tingko Marak kai Atanam nono, Mamsa mitinga. Iko ji maman, hello, Mamsa mitinga. Witson sama, chilari, chana ba, hoi ba, chila ba. Bilbai bada. Cham jokna ibo, leng te, babo, misokna. Chai misokna, miana nik ya, nik chai misokna. Belum asa bide, bandian. Private Marak, I am Joker. Atanam, nono, Mamsa Marak mitinga. Askin isuba, Tisam Gaming, mai bijak. Bijak tani wakni wak tadi. Apa Nokrek TV channel, ayo kusi ong·jok nosari dongani gimin angade. Hoi hoi ha ha wai. Long tejok na ade mandida. Mamsa Marak Official. Hoi jok. Hyper, artinya. Like ka·na, share ka·na, subscribe ka·na gualnabe. Dake mangde gimikan. Bye bye. Atanam ada ada favorite artinya. Nisoenggipa sakantikon dingtang mancha mitela angni video-ko chakchikgija nisoanigimin. Witson Sangma. Hi, ni.